Гьанже доб бусурбанаб календаралда рекъон, щивав чиясдаги лъаларо бусурбан календаралда рекъон ахирги авалги дусундулха гъоб соналъул. Гьелцинги чанги чияс гьабулеб дугӀа букӀуна, хасаб дугӀа букӀуна, соналъул ахиралдаги соналъул авалалдаги гьабулеб. Долдаги гӀемерав чи кантӀуларо. Цингиги тавбу гьабизеги гӀемерав чи кантӀуларо. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гьале гьаб бусурманаб гуребги, нилъеца жиб хӀалтӀизабулеб календаралда рекъон бугонаниги, гьаб моцӀ нилъеда лъала соналъул лъагӀалил ахирисеб моцӀ букӀин. Гьелцинги гьаб соналда жаниги гӀемераб батӀа-батӀаяб жо ккун батила нилъехъа. ГӀемераб батӀа-батӀаял мунагьалги ккун ратила, гьел мунагьдаса тавбу гьабуралги ратила. Цо бакӀалда гӀахьаллъи гьабизе бокьун букӀа, бокьичӀого букӀа, гьедин ккун ратизеги рес буго. Но БетӀергьан Аллагьас жеги, хириял диналъул вацал, жакъа нилъее заманги кьун буго, тавфикъги кьун буго нилъеца гьел мунагьда ракӀ бухӀун, пашманлъун, рекӀекълъун нилъ Аллагьасде руссин. ГьечӀищха? А тавфикъги кьечӀел, заманги кьечӀел чагӀи щалха кколеб? Гьел чагӀи руго уже нилъедаса ратӀалъун арал чагӀи. Дозие гьечӀо заман, дол нахъеги руссунаро, кигӀан гьагъаб лахӀдуялда жани хашадил гъол ругонаниги, доз абулеб бугоха, нилъеда гъоб рагӀунаро: «Я БетӀергьан Аллагь, цо лахӀзаталъ гӀаги дуниялалъул рокъов живе че, Аллагьилан абуралъунги лафз абизе».